Samiddhe khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Naṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma หน้า 34 Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu. Reti sahatthikā nisabbaso balattagāraṃ gehi anekehābhimānito seṭṭhassa rājabhavassa anuruddho anindriyo tasmā dāni anarindo yaṃ เปิดไปหน้า 43 Mahāvajirālaṅkaraṇo dhayyānaṃ piyakhaddiyo mahātejānubhāvo ca bahusattavicakkhaṇo taṇhaṅkataññutā dakkhi buddhādhidhipphagāravo dayyāmānasattampanno sadā karaṃ kovido saṅgahā padānena dhammikārakkhaṇā sammadakkhānābhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.